bura buri bata, o tamoni tai, bikolango bata rinai mani, nong yago 2000 bata made mankha? Made mankha maya? Abo bo maya. Chwngno tei tamo saka, 10,323 no permanent khe rinai saka. O area o bo tongma 10,323 chakri khainai, borok permanent khlai rijak kha, rijak ya? Rijak na? 10,323? Ahai khe tonwi rikha. Ai, swkango hai khe tongma ta amsuk pai kha. Hai, rima. Rega samung 200 din khlai nai phu, 200 din ma khlai kha, Jamsora o. Ama khlai kha, taklai bosor ni 365 din ai, bosor agi khe 100 din, borok khlai nai, borok khe 200 din khlai nai. Amo maya, tamo khe chwngno bebak lama khe thokyawi phai tongo. Mungsa khlaimani kwrwi. Phiya chini bubagra le, chini bubagra no bwskango National Party yakarwi phunukdi hinwi, chini bubagra o dophano hamjakmani bagwi National Party Tripura Pradesh Congress Committee Presidency no yakarwi phunukha. All India Congress Committee je Secretary podno yakarkha, Sikkim ni in charge tongmani no yakarwi phaikha o dophani bagwi. Tini o dophani bagwi muktwi sokorwi, sal brumno lekrwi, khabrumwi tongo nini ani bagwi. Bubagra ki rajniti khai chana da nangma? Ha? Bubagra rajniti khaiwi, a jagani thokwi tana da nangno. Bini chasini chawi se kul maya, bini tongsini tongwi se kul maya. Norok nukkhna, lockdown ni jora, puila lockdown ni jora o bubagra bini panda di rohorwi bwswk sara Tripura gwnangwi masaya manwngya jaga o mairum serba, alu sersa, o ahai, iyai, kok kisa hinwi phano rikha bole, norok nukha, nukha proman? Nukjak da nukjakya? Ha? Chwng kwbangma jaga ma bakjak, nong yago bakjak liya, nong buino rok nukliya, nong buino rok sini. Phatar hao kwchaui tongnai burung burung bese bese borokno bubagra bini pocket ni bandar ni kariui tubui phaikha. Norok a proman nukha, nukha nukya? Nuksa hwnkhe chini bubagra chini bagwi bwswk jora hamjakgwi khlai tong. Hwnkhe chwngba bubagra no logi rina simi simi. Chini bubagra le sorkaro kwrwi tong, kwrwi phuru phano se chwngno nangmani jora twi naikolwi tongo hwnkhe chwng u borok hai, kubuni bodol hai, 340 rinai phu, 2000 rinai phu, smartphone rinai phu, ahai phu, irai phu hwnwi saya. Amo khe bubagra chwngno o kok si kwcharo, norok kwbangma hoda 19-20 ta hoda miliwi Tipra dophani thansa ridi, ang phiyokmung rinai, o kok bubagra sao, o phiyokmung manna bagwi norok tiyar da tong kwrwi? O phiyokmung manna bagwi norok tiyar da tong kwrwi? O phiyokmung manna bagwi norok tiyar da tong kwrwi? Abo si jottoni kok kotor. Abo bubagra norokno kuno saya, obo hai rinai, obo hai rinai hinwi. Bubagra kaisa no kok sao, norok thansa ridi, ang phiyokmung rinai. Norok bubagrano biswas da khe khlai? Bubagrano biswas da khlai? Bubagrano biswas da khlai? Bubagrano biswas khlai hwnkhe chwng bubagrano kwplai khe hwnkhe bubagra chwngno chini nangmani bara si rinai. Tamni hwnkhe bubagra jephuru sorkaro kwrwi kwrwi se bini bandar ni kariui se aswk lokho lokho borokno chariui khariui naikolwi tongwi rwo hwnkhe bo sorkaro phaikhe sorkarni joto funding tongmani sorkar kisa nai kaigra nani uansukgo chini bubagra. Uansukgo o chini dophani kok sakhai lachima singcha kok hinphano kubui kokni bagwi ma sao. Election gana khai, nono ano 500 taka bai paio, nono ano wahan sersa bai paio, nono ano chuak botol sa bai porjonto si paio. Chwng bo phaljagwi paio, chwng aswk da dam kom wngkha. Ei homuk khona ne, ek botol kha, kalki hani vote dis. Hini khe chwng paijagwi thango bwle. Tini simi tai chwng phaljakliya ani sak sak bwkha ma uansuk sinai. Bui kwbangma rokno sanai, rang rikhai rang kana di hinwi. Kwbangma jaga ang berai sai phaio, tini bo o jaga sao, kebo norokno election ni swkang rang riwi phaikha hwnkhe rang narwkdi. 500 rikhai nini voter kebo nokni bura voter kari phunukdi, ani nogo voter 10 jon tongo, ani nogo voter 5 jon tongo, 500 bai wngya, 1000 kwlangdi, wngya khe 2000 kwlangdi, vote rinai sadi. Nono swngnai bile vote rinai riya, nwng sadi vote bo rinai, rang kwlangdi, rang bo nadi, vote bo rinai hinwi sadi, phiya nini vote borok rinai, abo nini ichha si. Bura bujikha? Borok rang rikha khe rang nadi, a rang borokni buphani pocket ni rang ya, a rang nini ani bokhorok togwi nono ano thokeui hatiui tongmani election ni jorao nono ano batnani hinwi. Aboni bagwi a rang nini manthai se. se a rangno naiya ta tongdi. Phiya nai swmai tangwi, swmai sakha hwnwi bono ma rinai a kok ta uansukdi. Manwi kaham, borok kaham ni yago yapharya khe muskil tongo. Bujikha? Manwi kaham no chwng bubagra hai borok kaham ni yago chwng. O jorao phaiwi bubagra kha sika, bo na sabalok wngkha, aboni bagwi dophani bagwi samung tang phaikha. Phiya 25 bosor swkang borok tong hwnwi swngnairok, aphuru borok juan kho, election ni swkang thani samani kok ang phu, phu, phu hwnwi samani. Rinai phu, mannai phu, ma boino kirilai, lasilai. Sorkari kuno kagoj potro o obo hai niyom kwrwi, nwng omuk party borok ya khe nini manthai paiya hwnwi. Chwng thansa wngwi tini o lama gherao khaikha hwnkhe chini manthai jesa khe phano se ma rinai. Hai dina, chini manthai abo sorkari kagoj potro o serial list o phai khai nwng ang sannani rwngkhe se mannai, sannani rwngya khai maya obo hai khe phu phu khe uri rohornai. Nwng tabuk election ni swkango nono ahai rinai phu, hirai rinai phu ma bai bwswk jora ri mannai. 2018 nirbachon ni swkang se nwng nirbachon ni ishtihar rimani kaibwswk rikha, kaibwswk puron khaikha, ang aswk kok sana thangya phano last dio kok muitu khlai rwano. 340 taka rega payment rinai samani. এই উঠান সভার সভাপতি, উপস্থিত ত্রিপুরা মোথা রাজ্যের সেংক্রাক মাননীয় পরিতোষ দেববর্মা, মনু সালেংটা আর ডেমছড়া কুচুছড়া অবজারভার মাননীয় স্বাধীন দেববর্মা, বৈঠকে আগত সমস্ত আমার মা, বোন, ভাই, বাবা সবাইকে লংথরাই ভ্যালি ত্রিপুরা মোথা এনপিটি পক্ষ থেকে শুভেচ্ছা আর অভিনন্দন জানিয়ে আমি আপনাদের সঙ্গে সংক্ষিপ্ত বক্তব্য পেশ করছি। Takhuk, chwng jotono sio, bwsakang Tripura rajyogo chongmari kaisa tongo, phurung 7ta ni simi 5:30ta porjonto je chongmari, o chongmari wngkha TTAADC chongmari, aro je bataiwi kwplai wngkha, Tripura rajyo hasteni ADC area ni joto kam, kaj, borok dopha yoknani bagwi je chongmari, o chongmari twiwi chwng tini o uthan sobha ma khailaio. Chwng je uthan sobha khaimani tini o jagagono Monu Salengta, tai kaisa khe Demsora Kususora, 7 number bai 6.